Ебали. Да. Drone peledak atau FPV Rusia seakan tak habis-habis dengan terus dikerahkan membombardir sejumlah peralatan tempur Ukraina. Seperti rekaman yang dirilis saluran Telegram resmi Kementerian Pertahanan Rusia pada Selasa 31 Oktober 2023. Tampak drone FPV menyerang tank Ukraina yang sedang asik menembak ke arah benteng pasukan Rusia. Dalam keterangan unggahan disebutkan personel militer Rusia menggunakan drone FPV menghancurkan tank angkatan bersenjata Ukraina yang sedang menembak. Pukulan akurat drone mengakibatkan rusaknya tank Ukraina. Penyerangan pada benteng Rusia mendadak dihentikan. Sayangnya tidak dirincikan lokasi tank Ukraina yang digempur kali ini. Hingga saat ini, perang Rusia-Ukraina masih berlangsung sengit. Presiden Belarus Alexander Lukashenko mengatakan bahwa Rusia dan Ukraina menemui jalan buntu dalam perang yang terjadi antara kedua negara. Menurutnya, kedua belah pihak perlu duduk bersama dan melakukan perundingan demi mengakhiri konflik. Media sosial diramaikan dengan rekaman kehancuran tank Leopard di arah Kupiansk. Rekamannya juga dirilis di Telegram Rusia Today pada Selasa 31 Oktober 2023. Dalam keterangan unggahan disebutkan tentara Rusia keroyok tank Leopard Jerman di arah Kupiansk sebelum beraksi lebih jauh. Tank tersebut dihantam oleh tentara dari salah satu unit distrik militer barat Rusia dengan menggunakan sistem rudal anti-tank. Serangan akurat mengakibatkan ledakan dahsyat hingga kobaran api yang menghanguskan tank. Beruntung tak ada korban jiwa yang dilaporkan dalam serangan ini. Diketahui perang di antara pasukan militer Rusia dengan Ukraina hingga hari ini, Rabu 1 November 2023, terhitung telah berlangsung 616 hari lamanya. Konflik yang terjadi di antara negara bertetangga itu hingga sekarang masih terus berlanjut dan belum menunjukkan tanda-tanda akan segera berakhir. Ебали. Да. Нихуя он подъехал красивый. Ага, уже въебали один. На Тойота? Да нет, с тура по-любому. Да. Блядь. Доброе утро. Второй съебывается, нахуй. Ну понял? Понял, что не рад ему тут нахуй. Второй вон он по съебам. Что, куда я? А, да, зарулит у меня на паром дорогой. Kementerian Pertahanan Federasi Rusia merilis sebuah video yang memperlihatkan momen saat Wakil Kepala Detasmen berbicara tentang penghapusan ranjau kemanusiaan di zona distrik militer utara. Rekamannya diunggah di akun Telegram @moderasia pada Rabu 1 November 2023. Dalam rekaman tersebut, prajurit itu menjelaskan tentang kewaspadaan mereka terhadap ranjau musuh. Di arah operasi unitnya tidak ada lagi operasi militer, tetapi ledakan di ladang ranjau anti-tank dan anti-personil masih sangat mungkin terjadi. Prajurit tersebut mengatakan bahwa sangat sulit bagi para pencari ranjau untuk bekerja di area seperti itu. Dalam kondisi seperti itu cukup sulit bagi seorang pencari ranjau untuk bekerja ketika berjalan melewati 2, 3, 4 hektar dan karenanya tidak menemukan apapun kewaspadaan sedikit berkurang. Oleh karena itu, tugas utama para komandan unit pencari ranjau adalah memastikan bahwa kewaspadaan bawahannya tidak menurun, sehingga mereka selalu memahami bahwa
jika tidak hari ini, mereka akan menghadapi sesuatu besok. Para prajurit lainnya tampak menjalankan pekerjaannya dengan sangat serius. Mereka tidak memiliki kebiasaan meremehkan musuh. Dalam pekerjaan kami terus-menerus menemukan hal-hal yang belum pernah kami temui sebelumnya, kata Wakil Kepala Detasmen. Video ini viral dan menuai beragam komentar dari warganet. Особенностью задач, выполняемых нашим сводным отрядом, это так называемое гуманитарное разминирование. Так как на данном направлении уже боевые действия не ведутся, но очень часто встречаются те же самые минные поля противотанковые, противопехотные на сельхозугодиях, на жизненно важных объектах инфраструктуры. Соответственно, уже непосредственно нами за время пребывания здесь были разведаны и разминированы подступы к железнодорожным мостам, объекты ЛЭП существующие, объекты, где планируется строительство дорог ЛЭП, сельскохозяйственные угодья, которые тоже, как правило, минировались, причем частично минировались они хаотично и сложно предугадать. Поэтому саперу довольно-таки тяжело работать, когда проходишь 2, 3, 4 гектара и, соответственно, ничего не находишь, а поля здесь большие. Вот. Бывает, что немножечко появляется и бдительность. Поэтому основной задачей у командиров и состоит поддерживать саперов постоянно в том состоянии, чтобы бдительность их не упала, чтобы человек постоянно понимал, что не сегодня, завтра, не сейчас, так через 100 метров у него что-то попадется. Буквально позавчера здесь как раз таки на этих позициях, на фланге позиции украинских войск были сняты ряд мин МОН-90, как раз таки с дистанционным управлением. То есть мина могла сработать только при нажатии кнопки. Поэтому, в принципе, работа такая ведется. Поэтому мы сейчас с саперами занимаемся разминированием. В эти моменты они попадаются. Здесь можно понадеяться только на удачу, потому что у сапера есть небольшое количество времени для того, чтобы извлечь из мины детонатор, и надеяться на то, что этот детонатор дистанционно не будет подорван, мина не сработает. Давайте говорить так, что мы, естественно, прекрасно понимаем и никогда не считаем, что противник глупее, чем мы, потому что люди подготовленные и тоже все знают, что подготовкой, в том числе, украинских, в том числе и саперов, занимаются и иностранные инструктора. Сюрпризов много, сейчас по определенным причинам, говорить об этом не стоит, но в ходе работы, попадаются вещи, которые, скажем... Awak sistem rudal operasional taktis Iskander dari distrik militer barat menyerang infrastruktur militer angkatan bersenjata Ukraina. Rekamannya diunggah di akun Telegram @MODerasia pada Rabu 1 November 2023. Sepanjang operasi militer khusus, kompleks Iskander telah membuktikan diri lebih dari satu kali sebagai senjata yang tangguh dan efektif. Peluncuran yang sukses dan target yang hancur adalah buktinya, dan saat ini tidak ada musuh yang mampu bersembunyi dari misil mereka. Tampak dalam rekaman sekelompok tentara yang ditugaskan bergerak maju menjalankan misi dan melibas habis sistem pertahanan militer Ukraina. Sejauh ini selama invasi berlangsung, Rusia secara total merilis 517 pesawat Ukraina, 253 helikopter, dan 8.431 kendaraan udara tak berawak, serta sistem rudal anti pesawat dieliminir oleh pasukan Vladimir Putin. Sementara dari kubu Kiev, Kementerian Pertahanan Ukraina merilis 870 tentara Rusia dieliminir dalam sehari terakhir. Total 300.810 prajurit Federasi Rusia meninggal sejak awal konflik hingga hari ke-616.
Машина подготовлена ко всем условиям среды. Будь ли это зима, весна, осень. Проходимость у нее просто замечательная. Все цели были поражены. Было поражено склад с боеприпасами, штабы с наемниками. Боеприпас считается управляемым, который ориентируется по местности. Данное изделие может пролететь до 500 километров. Ракета ориентируется по местности, по карте, которая в нее загружается. Летит по рельефу местности, определяет, что дальше ей делать. Интереснее работать со всеми боеприпасами, которые доставляются нам. Мы находимся на точке пуска, делаем пуск, и нам сразу же нужно приехать, и чтобы нас зарядили новым боеприпасом. Вот. Мы подъезжаем, а обычно транспортно-заряжающая машина уже находится на технической позиции, где мы уже начинаем перегружаться. С моими товарищами по машине мы уже служим более 4 лет. Всегда готовы поддержать друг друга и помочь, чем можно. Даже неважно, дома это или здесь. Кто-то любит спорт, кто-то любит более такие поиграть в компьютер, можно сказать. Всегда найдется разговор, всегда мы поддержим его. И уже как семья можно. Anggota militer Vladimir Putin terus menargetkan serangan-serangan mematikannya dalam melibas habis posisi musuh. Terbukti dalam sebuah rekaman yang ramai beredar di media sosial Telegram pada Rabu 1 November 2023. Dalam rekaman tersebut menunjukkan detik-detik kerja tempur pesawat Su-34 pasukan dirgantara Rusia dalam menghancurkan posisi pasukan Ukraina di zona operasi khusus. Sebelum menjalankan aksinya, para prajurit terlebih dahulu memperhatikan semua persiapan penting pada pesawat. Tak lama kemudian, awak pesawat pembom tempur langsung melakukan misi patroli udara, yang mana bom udara seketika menghancurkan posisi benteng angkatan bersenjata Ukraina di arah Kherson. Hasilnya sesuai dengan apa yang diharapkan militer Rusia. Kelompok militer musuh diklaim dapatkan kerugian besar. Video ini viral dan menuai beragam komentar dari warganet. Были получены координаты с командного пункта, далее произведен расчет маршрута полета с учетом маловысотного контура. Был произведен сброс авиационных средств поражения в район цели, цель была поражена. В процессе выполнения полетного задания оперативно были получены координаты еще одной цели. В последующем также был произведен. Pasukan artileri distrik militer pusat melanjutkan pekerjaan tempur di arah Krasnolimansk. Rekamannya diunggah di akun Telegram @mod_Rusia pada Rabu 1 November 2023. Awak senjata self-propelled Genset S setiap hari menembaki posisi, benteng dan jalur pasokan amunisi pasukan Ukraina. Deteksi dan transmisi koordinat target secara real-time disediakan oleh kru UAV. Kompleks pengintaian artileri serta kelompok pengintai militer tingkat lanjut yang beroperasi di dekat area di mana kaum nasionalis Ukraina dikerahkan. Tampak dalam rekaman, para prajurit tersebut sigap menjalankan tugasnya. Diketahui militer Ukraina alami kerugian total imbas dari insiden ini. Selama invasi berlangsung, Rusia secara total merilis 517 pesawat Ukraina, 253 helikopter, dan 8.431 kendaraan udara tak berawak, serta sistem rudal anti pesawat dieliminir oleh pasukan Vladimir Putin. Sementara dari kubu Kiev, Kementerian Pertahanan Ukraina merilis 870 tentara Rusia dieliminir dalam sehari terakhir. Total 300.810 prajurit Federasi Rusia meninggal sejak awal konflik hingga hari ke-616.
Порядок действий у нас такой. Сразу происходит к бою, сразу же мы все в экипировке, в касках, в бронежилетах, бегаем до орудия, и командир наш говорит то, что готов принимать установку. Заяц готов принимать установку. Орудие! Выстрел! Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.